Mandi fruts! O soi ca tal zardin che o spieti i miei amîs Max e Leo. Mandi, Daria! Mandi, Max! E mandi, Leo! Savêso ce che al è chest? Al è un telescopi par cjalâ intal spazi! Outer space? Wow! Cui vuelial cjalâ par prin? Jo o ai voie di viodi i anei di Saturno. Jo o speri di viodi passâ un'astronâf dai aliens. Un par volte, dai, Max, tache tu. Joi, o rivi a viodi la lune! You see the moon? E je plene di crateris. Wow, craters! Now it's my turn. Cumò o cjati un planet! A planet! Cjale! O rivi a viodi Jupiter! Savaressiso a dî i nons dai planets daûr dal lôr ordin? Ben, prime al è il soreli. The sun. E il soreli? Isal un planet? Ah, e je une stele. It's a star. Po dopo a son Mercuri, Venere e la Tiere. Mercury, Venus and Earth. E la Tiere al è il nestri planet. Mars, Jupiter e Saturni. Mars, Jupiter and Saturn. E a restin dome Uran e Netun. Uranus and Neptune. Bravonons, fruts! Il spazi al è pardabon incredibil. No viodi la ore di lâ fin là vie. Forsit o diventarai une astronaute. An astronaut! Il spazi al à cetantis sorpresis. Ma parcè no lino indenant cu la nestre esplorazion cul telescopi? Cjalait! Une comete! It's a comet! Oh, e je vere! E je une stele comete, o ben une stele cuntune code di lûs. Ce maravee! E chê là? Ce isal? Forsit e je une astronâf! A spaceship? Ma no! Al è un avion! Cjale ben, Leo! Jo o speravi di viodi une astronâf.